Hola, soy tu celular. Deja de pasar fotos por WhatsApp. Dañas la resolución. Con QuickShare las envío de una y siguen siendo perfectas. Soy tu nevera, y aunque soy inteligente, recuerda no meter la comida caliente, porque aumentas mi temperatura interna y creas un ambiente húmedo y hostil. Además, me pones a trabajar el doble. Soy tu televisor The Frame. No tienes que apagarme. Cuando estoy en pausa, me convierto en una obra de arte. Ya te había dicho que no te estreses. Con mi tecnología de IA sé qué ciclo elegir en el secado y qué tipo de ropa metiste. ¡Relájate!